Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, alamala san de lontu, lontu, lontu. Mi e bari odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Dit is Gino Vient. Dit is Obiaman Gino Vient. Mi e bari odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Odi, odi, un alamala tapu Facebook, Radio Goya Konfo, YouTube. Mi e bari un wan bigi odi tide tapu a sonde disi. Mensen, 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 mi e bari un alamala na Sranan, Koroni, Nickerie, Para, Sipaliwini, Brokopondo, Boven Brokopondo, Dritabetje, ala den presi san mi no kari, mi e bari un odi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi, mensen. Den sma na ini abra watra, den na ini United States of America, den wan na Holland, Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Zwolle, Lelystad, Hilversum, un alamala pe mi e bari un odi, anga den sma na ini Frankrijk, Paris, odi, odi, lespeki, grani, sakafasi, èn den alamala san de na Engeland, anga den wan san de na Fransi, mi e bari un tide wan bigi odi tide, mensen, tide na wan dei san den man e taki Keti Koti, afschaffing van de slavernij, mensen, ma dati a wan bigi lei, mensen. Mensen, tide wi o taki abra tori dati, èn taki abra den sama, den bigi wan fu unu san ben de bifo, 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 bifo. Den wan san mopo uit, mopo fu te na Afrika, mensen. Tide, pardon, mensen. Verleden week wi ben taki abra Kromanti. Eigenlijk mi bo go taki tide abra a Busi Ingi, wan brada aksi fu taki abra en. Anga wantu tra sma aksi fu taki abra tori dati, ma mi ben abi wan program fu dati, ma lespeki grani, mi sa go tyinso baka over en tra wiki, mensen. Ma mensen, odi, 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 odi. Mensen, un mu sabi, konfo na yu, èn yu na konfo. A no kan de no wan tra fasi, a no kan de no wan tra sani. Mensen, daarom, yu mus tan bribi èn tan hori san yu abi, bikasi na dati de, a no de no wan tra fasi, no meki sma law yu èn taigi tra fasi fa a de, mensen. Want dati na wi èn wi na dati, mensen. Èn san mi o meki un sabi tu taki un mus tan hori na bribi, bikasi dati na a moro bigi sani. Mensen, odi, odi, un alamala dape. Lespeki, Dylan, Ivan, un alamala tapu YouTube. Mi e bari wan odi, odi, odi ini a sonde disi. Èn den wan tapu Facebook, mensen, odi, odi, lespeki, grani, sakafasi, mensen. Leki fa mi taki, mensen, un musu tan, tan, tan hori san yu abi. Winsi san trawan wani taigi unu, mensen, un no mus hati un ede nanga sani. Omdat, sanede, na so a de, mensen. Leroy, alamala dape. Brami, odi, odi, Carlo Pengel, odi, odi, Teresa, odi, odi. Nita Koning, odi, odi, Del Stark, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, den wan san mi no kari nen ete, bra, un alamala, lespeki anga sakafasi. Mensen, leki fa mi taki toch, mensen. Konfo na yu na konfo. Dan a heri sani de taki yu mus tan bribi san de, mensen. Yu no mus go dwalo, dwalo, yu no mus go du no wan tra sani. Èn kon mi taki a sani disi. Efu yu mama, yu papa, yu granmama, yu granpapa, yu suma fu yu go teki sani, suma fu yu kiri fodu, un no meki a sani tron wan frede sani, srefsrefi. Un no frede srefsrefi, un no mus go taki, ei, sani disi dati, mi no wani sabi noti fu den sani disi, mensen. Nee, mensen, nee, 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 un no frede, want den sani disi a no moeilijk sani. Wel, yu o abi taki, yu o musu brasa den sani disi hori. Èn leki fa yu abi konfo, a so yu o abi den sani disi. Dan frede no musu de srefsrefi, mensen. Un no frede taki disi o psa, dati o psa, nee, mensen. Solanga yu e hori yu konfo, èn yu e hori san sama fu yu ben abi, dan noti no de frede. Want ala sani na fu wan pisi, mensen, even. Noti no de, no, a de bak. Noti no de taki wan bigi problema. Solanga, omdat sonten yu abi sma san tranga yesi, èn wan denki dati den koni, of wan denki dati wan tra sani, mensen. Maar a heri sani na, hey, luku san na probleem, èn go èn du san yu abi fu du. Èn dan yu srefi o si tak' ala sani e go. Daarom mensen, Konfo a no wan sani taki jaren in jaren uit yu du en. Sonten, sonten efu fuka de, toch mensen, dan yu abi taki son leisi a e teki langa, want son leisi yu abi wan lo boro pasi, san mi e taki boro pasi, wan lo pasi san a konfo musu teki fu doro pe a musu doro, dan a kan teki wan pikinso langa. Ma te mi e taki langa, toch, efu furu fuka de, dan a o teki wan heri ten. A no direct heri ten. A no taki dati yu musu go sidon jaren in, jaren in baka ini obia kampu. Nee, mensen. A no so a e wroko op. Helemaal niet, mensen. Daarom, a onderzoek mus du fini, fini, fini. Èn go suku pe a probleem de. Èn te yu feni a probleem. Èn sonten, sonten mi o taigi wan sani taki a probleem e mopo fu yu son leisi, omdat saide, yu leki libisama, wan waka go wan obiasama, a obiasama mus du ala sani, vanaf het klein beetje, kon vanaf a pikin go na bigi, nee. Yu mus du meestal 75% fu a wroko yu mus du kba. Fa yu e du en? Now, yu mus bigin wroko na yusrefi, bigin taki anga yusrefi, bigin taki anga den konfo, bigin taki, begi ala dei, èn aksi fu krin, aksi fu taki yu wani brasa, yu wani de wan anga densrefi. Èn meki den sori ibriwan sani san yu abi fu si, san yu abi fu yere, san yu abi fu taki. Son leisi a dyesi a moeilijk, nee. Omdat saide, mi o taigi wan sani. Konfo na den eigi basi, ma yu na basi fu konfo. Dat betekent, yu e delegeer san yu wani. Dat betekent, yu mus taki san yu wani. Solanga yu no man taki san yu wani, dan yu abi wan probleem. Of solanga yu e frede taki san yu no wani taki, dan yu o frede. Maar a no mus de wan frede san, mensen. Daarom mensen, un mus sabi taki konfo na yu, èn yu na konfo. Mensen, tide wi o taki wan tori san mi e taki ala yari. Den man e bari keti koti, keti koti. Hey, keti koti. Afschaffing van de slavernij. Nee mensen, a no wan, tide na wan gewoon dei, mensen. A dei srefi na omen omen yari. Ma na a dei disi srefi. A dei disi, a libisma poti a dei disi. Un ferstan? Mensen, fu membre den wan san ben de bifo, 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 bifo. San ben de ini a slafu ten, mensen. Dan un no kan teki wan dei nomo tapu a grontapu taki wi o teki wan dei baka omen dei anga omen neti taki ai, tide wi o membre den. No, a no e go so. Helemaal niet, mensen. Helemaal niet. Den sama fu un di ben de bifo, bifo ini a slafu ten. Kon un taki a no slafu, san sama poti den ini slafu. Bika tide a no, fa den e taki en. A no a vrijheid fu slavernij. Want wi sma san ben de bifo, toch mensen, ben altijd ben de fri sama. Yu ferstan? Son fu den sma teki den èn poti den na ini katibo, na ini Afrika srefi. Toch mensen. Daarom, efu wi o taki wi o membre den, un membre den ala dei. A no wan dei. Tide mi o taki moro furu abra den wan fu unu san ben de bifo, bifo, bifo. Mensen, un sabi taki wi san mopo a Afrika, wi san mopo a India, wi san mopo a Indonesia, wi san mopo fu China, toch? Yu abi fu membre den. Den wan san ben de bifo, den wan san kon bifo unu. Daarom mensen, san mi o taki tide, wan lo sani e psa, omdati furu fu unu, kon un taki misrefi, toch? Abi wan sani taki un wani de dichtbij fu ala sani san e pasa. Wi e si den pranasi, furu pranasi de. Furu, furu, trawan pranasi den de taki libisama no e tan dape moro. Sanede, a vervoer no dape, sma no man go dape, faya no dape, noti no dape. Maar, sanede a no kan de taki wi kan go èn krin den presi disi, èn meki libi kon baka. Luku, wi kriyoro sama moksi ala sortu sani kon na wan, bika meeste fu unu un moksi, ma a Afrika brudu de ini unu. Den sama fu unu kmopo a Afrika kon, omen yari, yari, yari. Di den kon, den prati den tapu heri grontapu. Moro furu na ini a West Indies, na ini South America. Di den kon, den waka anga ala den bakabaka fu den. Di den kon, sowan kon anga heri famii, sowan kon wan. Èn mi o taigi unu wan sani tide. Un no kosi den Europeanen. Un no mu hati den. Son fu den ogri, na leki fa yu abi ogri krioro, moksi, a so yu abi ogri Europeanen, ma yu abi bun wan, sonten yu abi bun krioro, moksi, ala so sani. Libisama. Ai. Mensen, daarom, un mu sabi taki, un no mu abi a sani taki, hei, a den Europeanen poti wi sama san ben de bifo bifo na ini katibo. A no den sama. San den sama disi den du en, ma san pe den kmopo nanga en. Pe den kmopo nanga den, anga sani disi kon. Ha. Na den sama fu unsrefi, den Europeanen disi waka go luku fa den musu du san den du anga wi srefi, anga densrefi. Un ferstan? Dan den go leri, dan den go si, dan so den teki en abra. Ma leri kmopo na wi blaka buba srefi. Daarom te wi e kosi den Europeanen, un mu sabi fa wi e kosi den. Te wi e taki sani, un mu sabi fa wi e taki sani, bika a no de leki fa son sama wani leri unu taki den Europeanen na den moro takru sama san de a grontapu. Kande a de so. Ma no alamala. Bika efu alamala ben de tide so, dan wi sa de abra liba. Dan mama mama san bo sani nanga unu. Toch? Dan un mus ferstan a tori dati. Omdati na sani dati e psa, e go, e go. Sama e teki over, e bla bla. Bla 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 bla. Ala sani den yere den taki baka. Ma den no sabi fa a tori dati sidon. Den leri fu wi sama, dan den pusu en kon gi unu. Bika di den go Afrika, den tyari gon, den tyari ala sortu sani. Dan den wi wani ala den sani disi, dan den gi libisama. Dan so wi libisama, wi wan fu den san ben de bifo bifo, abra gwe. So wan fu unu no ben de gevangene fu unsrefi. So wan ben de fri. Ma na san den Europeanen pramisi den sama, dan den waka kon tu. Wan sama e taki, alamala kan kon leki slafu. No, so wan kon anga fri. Ferstan? Dan di den doro, dan di den poti na ini a boto, dan den go si ini sortu situatie den ben de. Dan mensen, daarom mensen, di den doro na kondre, toch? Dan den si sortu sani o miti den. Fa den so ogri. Ogri moro san den ben abi na ini Afrika. Disi ben de moro ogri srefi. Toch? En mensen, mi o taigi wan sani. Te nanga dei fu tide toch, mensen. Te nanga dei fu tide, yu abi sama san e teki tra sama leki slaaf. Ini iniwan folku a de ete tapu a grontapu disi. Ma a de ini wan tra sortu fasi. Ma efu yu luku taki wi alamala san e wroko, un de slaaf ten. Den man e taki moderne slavernij. Verstaan? Maar a tori fu wi toch, na wan bijzondere tori, omdati a sani dati sa so gevaarlijk dati wan libisama no ben kan weerstand a situatie san den sama fu unu miti na ini den pranasi. San pasa furu furu. Daarom, sama e taki, Wan poku di e de nownow de, pe un ben de, di den ben teki un ini katibo. Konfo ben de ape. Want efu konfo no ben de ape, ben yepi den. Dan omen dede ben sa ala dei, ala neti. Den no bo man wroko nanga den pranasi. Dan den man e taki, na a dyumakama den sma disi ben abi e wroko gron. No, a no ben de a dyumakama. Hei! Na bakru, anga bakru den sma ben e wroko ini den gron. Toch, ini anga bakru, bika wan dyumakama, wan nengre kondre obia. A wan obia, no wan konfo, kon konfo, a wan obia, sabi, sabi. Un ferstan? Den sma ben e wroko nanga bakru ini den gron. Ferstan? A no den sani san mi e taki tide, taki na a dyumakama. Na den ben du disi, dan ben. No, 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 no. Wantu sma e go taki sani taki a dyumakama e tyari moni, e tyari koloku, ala so sani kon. No. A yu no sama san e tyari koloku, san na bakru. Na tyiman. Hei, hei. Mensen, lespeki, gaani, sakafasi yo. Bika mi o taki wan sani, mensen. Sonten, sonten a sma e taki sani, ma den no sabi san den taki, bawo. Mundo di o do, lespeki, gaani, fasi, bawo. Mi e bari odi gi ala sama o. Lespeki un alamala. Mi no man leisi unu, ma mi e bari odi gi un awku. Odi, odi. Ye. Dan un sabi tide taki san a sama e taki son leisi, a no de so na fa. No, no, a no de so. Un ferstan? Dan den sama disi wroko den gron nanga den bakru disi. Daarom un mus luku toch, furu problema san de tide mindii wi kriyoro moksi na bakru tori. Omdati den sama bifo ben e teki den sani fu wroko gron. A dei baka den European taki a bun, un kan go fri tide. Toch? Dan den bakru san ben de. Toch? A den famiri san ben abi den. Toch? A no ala sma bifo, bifo ben wroko gron nanga bakru. Te nanga dei tide yu abi den sani disi san e pasa ete. Toch? Èn den bakru dati de te nanga dei tide ete, anga sama. Wan sonten mi o gi wan tori even snel. Te yu e si son leisi sama e wroko, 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 den no e weri srefsrefi. Den kan wroko fanafu mamanten te neti, den no e weri. Ala so sani. Wan kleine man e dede. Ma sonten, sonten den sama disi no sabi taki na makti, na krakti san den abi, a wan tyiman e yepi den. Kande later, later den kon feni a sani dati, dati taki, ei! Wan tyiman de ini a bere. Èn a tyiman de dya. Of e waka lasi. Na so a ben de bifo anga den tyiman disi. Bakru, kon poti en so, kari den leki fa den libisma gi en bakru. Ma mi o taigi unu, na den bakru mopo fu libisama. Toch? Tide, tide wi e taki tyiman. Omdati mi o taigi wan sani yo. Ivan, odi, odi. Lespeki Lisa, odi, odi. Sergio, odi, odi. Sakafasi. Lespeki un alamala dape tapu Facebook anga YouTube, mensen. Luku toch, mi o taigi wan sani taki. Nen e gi furu fu ini konfo. Ma te a konfo doro den e si, dan o taki taki so. A wantu tyiman no lobi leki kari en bakru, no, yu no kari en, a no lobi a sani srefi. A betri kari en tyiman, dan a lobi en so. Ma in elk geval, kon mi gi a tori go doro fu den sama disi. Fu wi sama san ben de bifo. Èn un mus sabi wan sani. Den sama fu unu, den poti hanka iniwan sani gi wi san de tide. Toch? Den seti ala sani gi wi san de tide. San waka kon baka na den baka. Toch? Den poti hinki ala so sani den meki gi unu, taki wi sa kon baka, no abi taki we, un de, un go de, mi o poti en na fasi. Den sama san ben de bifo, bifo na ini a katibo ten so. Oké? Den miti wan lo sani, dan den kon taki taki luku, den pikin fu mi, den pikin fu unu san e kon na baka. no musu go baka ini san den ben de bifo. Bika san den miti, den no wani dati wi kon miti. Èn den libi furu gi unu na baka. Luku den pranasi, yu e go na den pranasi, yu e si posu, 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 posu dya, posu dya. Son posu de, son leisi no man si pe a posu de, yu abi fu go luku. Brada nanga sisa, un de a Sranan. Un no mu teki san mi e taki tide, un no mu manda mi tapu san mi e taki tide. Bika mi de abra watra, dan mi abi bigi mofo e taki. No. Mi de abra watra bika Nana Tata sabi sanede a poti mi tide dya abra watra. Ma wi sa de a Sranan, un sa de a Sranan. Efu un wani taki un libi go na fa, dan un musu membre den wan fu unu san ben de bifo, bifo. Ala dei. Den berpe, den posu. Un musu sabi taki un musu teri den, èn meki taki den de na fa ini wan ten. Omdati na wroko san den libi gi unu na baka, den wroko san den wroko, a no gewoon. A no soso. Anga ala den sabi fu den konfo. Anga ala den sabi fu den konfo, den kabra, den profeti, den bakru, den leba, ala den konfo. San den konfo disi du nanga den, waka nanga den. A no pikin sani. No, no. Dan un no musu prakseri taki tide wan dei, baka omen dei anga neti dan un o taki tide a katibo, tide un o prisiri. Ha! No, no, libisama, un no mu prisiri tide. Un musu membre den wawan, un no mu prisiri, bika a no wan prisiri sani. Ha! A no wan prisiri sani, no, no. A no wan sani fu go dyompo dyompo, go dansi, go dringi sopi, go du disi dati. No. Hingri wan dei un musu membre den. Hingri wan dei un musu sabi san den du gi wi san de nownow de. A no gewoon. Èn un mu taki den konfo grantangi tu. A no den wan san ben de den yorka fu den. Den konfo un mu taki grantangi. Nana Tata un mu taki grantangi. Ma un no go aksi pe un ben de ini a katibo, bika Nana sabi sanede dati pasa. Ha! Sanede dati pasa. Want wi, sonten wi e prakseri un bun. Sonten wi e prakseri, hai, ala san mi e du na sani. Ma un no sabi san ben de, san ben pasa bifo, bifo, sanede un blaka buba ben de ini a katibo, ben de slafu. Kon tron slafu. Kon abi ala den sortu dede, anga ala sortu sani san pasa anga den. Un sabi san ben de bifo, bifo? No, un no sabi. Dan un no go taki san pe den konfo ben de, pe den obia ben de, pe den bakru ben de, pe den profeti ben de. Dan sama e go taki san, ya, efu konfo de ben so bun, disi no ben pasa nanga unu. Ha! Ma di yu sabi, di yu no sabi san ben de bifo, bifo, yu no kan go aksi, yu no kan go taki, bika yu no sabi. Bika yu no ben de a grontapu ete, dan fa yu kan go taki den sani disi anga yu mofo? Daarom te wi e taki sani, un mu sabi fa wi e taki un sani. Daarom mi e taigi un alamala tide o. Tide a no wan dei. A no wan dei taki un mu waka. Dan wi e taki abra katibo. No, no. A dei disi na wan gewoon dei. Daarom den wan san de na Sranan, na ini a grontapu pe un alamala de, san mu opo fu Sranan kon. Un mu sabi wan sani. Un mu sabi taki san den wan fu unu san ben de bifo. Denki den ala dei anga ala neti. Taigi den grantangi, lespeki, sakafasi fu ala sani san den du gi wi tide, taki tide un kan waka. A no taki un e waka fri tapu a grontapu, ma un no de ini san den ben de bifo. A no wan dei, mensen. Ala yuru, ala miniti. Un mu sabi den sani dati, mensen. Dan den konfo. Bika den sabi san den konfo, den obia, den bakru, den yorka ben abi. San de ete tide, tide. Ma den de a posu. Bika yu si san e pasa, wi libisama o. Un wani libi leki den Europeaan. Un wani du ala sani san den du. Èn dan wi e fergiti suma na unu. Wi e fergiti san ben pasa. Wi e fergiti san o meki yu pasa. Un fergiti. Daarom tide, sani e pasa nanga wi, dan wi e aksi fa den sani sa e pasa nanga unu. Omdati den wan san ben de bifo, bifo, dan den grebi. Dan ai e luku. Bika un no mus denki te wi e si wan grebi. Te wi e si a sabana presi. Toch? Taki sani no e luku unu. Den yorka no e si unu. Den no sabi san e pasa mindri unu. Èn furu e psa san wi e taki wi is modern tijd. Sortu puu modern tijd? Modern voor wat? San e pasa? San na sani fu begi èn taki grantangi fu den konfo, fu den libisama, fu yusrefi? Wan krabasi srefi un no wani teki, wi e si en. Ma bifo, den sma fu unu, ala sani na krabasi. Ala sani ben de krabasi. Te den e dringi, te den e wasi. Tide wi e si taki wan lo sani san den sama fu unu ben du, no e pasa tide. Ma a sani disi san de, a no taki dati wi abi fowtu. Wi abi bigi fowtu, maar a wi srefi e broko wi srefi. Bika yu abi ala sortu sama tapu a grontapu disi. Wan libi wan fasi leki den Europeaan. Wan abi a grontapu. Wan prei ala sortu sani. Prei meki komedi. Wan prei basi abra trawan. Mi no e taki dati un no mus du. Ma mi e taki taki un mus sabi taki un san un abi. Yu mus hori, yu no mus trowe gi no wan sani. A no trobi san. No trowe yu, no trowe yu san yu abi, no trowe suma na yu. No trowe suma na yu. Lobi yusrefi. Vertrouw ini yusrefi. Dan yu sa si. Èn lobi den konfo fu yu. Brasa den hori. Bika te yu no brasa den hori, dan snapu luku. Daarom tide mensen, toch? Un go sidon denki bun san pasa nanga wi grani grani. San pasa nanga den konfo bifo bifo. San den ben du. San den du taki tide tide dan wi kan baka. Den makti san den ben abi. Want efu den no ben de nanga den. Want un sabi, konfo na yu, yu na konfo. Dan yu sabi taki den snapu tranga, den mus ben feti, omen feti den mus ben feti, den wan san lowe mopo na den pranasi. Den wan san tan na den pranasi. Un mus sabi. Den alamala ben abi den eigi wroko. Ma no taki dati den wan san lowe gwe a busi miti den ingi, den ben de den tranga wan. No, no, no. Bika den wan san tan na pranasi, na den mus ben opo pasi fu den wan san ben man lon gwe. Na den mus ben kan gi doro taki san e pasa ini a pranasi. Ma no ala den, no wan den tu no de difrenti fu densrefi, den alamala na wan. Wi alamala na wan. Ma tide yu e si taki sama e taki, busikondre sama, of den taki Dyuka. No, no, Dyuka no de, busikondre sama no de, bika mi a wan busi sama tu, bika mi pranasiba na a busi tu. Hei! Dan no kon nanga san taki busi sama, Dyuka. No, wi alamala na Afrika nenge. Ho, ho. Ma na prati san den Europeanen kon poti ini san wan den ini ede. Dan wi e tyari gwe. Tide, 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 sama e taki abra Dyuka anga busi sama, anga foto sama. Un tapu anga den pupu sani dati. Bika a sani dati no e bestan. Un no bun prati unsrefi, srefsrefi. Bika dati e pasa, bika un wani prati unsrefi, da san e pasa, sofuka un e meki unsrefi. A dati den sama fu fosi be du. No, no, den alamala be wan. Den alamala be wan. Un no be abi Dyuka, un no be abi disi. Den alamala be mopo Afrika kon. Fa un kan taki yu sa disi, yu a dati? Ho! A den sani dati san e pasa nanga wi nenge kondee sama. A den sani dati e pasa nanga wi Afrika nenge. Bika wan prati unsrefi. A dati den sama libi gi unu na baka. A dati den libi gi unu na baka fu du. No, no, ye. Srefsrefi. Didon, didon mi taki un mu sabi taki un mu teri den. Un musu denki san den du gi unu. Un musu denki bun. Un musu go fu denki poti un sidon e prakseri taki. Te un opo un mofo, un mu sabi san un e taki anga un mofo. Bika den du furu gi unu, furu. Dede pasa, siki pasa. Soso gi wi san e mopo, san mu kon baka, san de tide. San mus kon ete. San un mus leri wi pikin taki wi na Afrika. Wi na Afrika pikin, un be de bifo, bifo, bifo. Èn san pasa ini a bifo. Un mus leri un pikin taki un alamala na wan. No wan fu unu no de tra fasi. No wan fu den san lowe go a busi, san tan a pranasi, a defrenti. Defrenti no de dape srefsrefi. Srefsrefi defrenti no de. Bika te yu luku mi, mi ai, te wan European luku yu. Mi bruin. Dan wan taa moro dungru wan tapu a mi sei, te den luku mi, san den taki? Ai, den Afrika. Den no taki yu a busi sama, of yu a foto sama. Den o taki Afrika. Bika dati den si, bika dati na yu. A so wi sama san be de bifo ini a katibo. Toch, a so den be libi. Brada nanga sisa, sisa nanga sisa. Daarom mi e taigi un wan sani, libisama. Te fuka e de nanga unu. Na wi srefi meki fuka gi unsrefi. Na wi srefi e meki fuka. Sonten, sonten a den wan san be de bifo meki fuka libi gi unu na baka. Ma den no libi en na baka fu taki san bigi san pasa nanga yu. Sonten, sonten den libi sani na baka, ma den no leri unu. Ma furu den leri unu. Omdat bika san pasa ini a bifo, bifo. Na dati. Sama be frede. Sama be syen. Dan den be kibri sani. Den be frede fu gi den lanti. Bika un no sabi taki bifo. Baka katibo, skowtu be teki den sama di sroto den. Te den go èn dansi, èn du den konfo, di go èn teri den konfo fu den. Dati be pasa bifo. Di den e si konfo sani e hori te ini busi. Omdati na so a be de bifo, baka katibo, taki wi san e go teri den wan fu unu, go teri den konfo fu unu, wan fu go fari na busi, bika un go kibri gi den skowtu, bika den skowtu te den si unu, den sroto unu. Tide, tide, un kan de fri. Tide, tide, un kan du ala sani. Ma tide, tide, toch wi e lon go a busi sonten. Tide, tide, wi e frede taki, mi na wan obiaman, mi na konfo sama. Un no frede. Un no syen bika san den sama fu unu du bifo, bifo. Meki un alamala tide kan du san un wani. Un musu man taki, un no mus syen. Un no mus denki taki, ai, sama o lafu mi. Sanede den o lafu yu? Bika ala sama abi yorka. Ala sama abi konfo. Sanede den o lafu yu? Bika un sabi taki sondro konfo yu a noti. Sondro a yorka fu yu a noti. Dati san yu e syen. Yu no mus syen mati. Daarom mensen, mi o taki disi taki. Mi ati no e bron. No, no. Mi lobi prisiri. Ma mi wani meki un sabi taki dati den sama fu unu, den wroko tranga, den feti. Den wan san lowe go a busi feti feti. Den wan san de a pranasi feti feti tu. Yu denki den ben sidon? Te den trawan musu lowe, a so, na den wan san de ini a pranasi e taki, sowan ten, sowan ten, dati o wakti sowan presi, sowan presi. Go. Ma tide sama e taki, ai, un sa lowe bun moro den wan san tan a pranasi. Kunkun sani yu e taki, bika yu no sabi. Yu no sabi san yu e taki. Yu no sabi san yu e taki, bika efu yu ben sabi san yu ben taki, dan yu no bo taki den sani dati. Wi alamala na wan. Wi alamala mus meki wan kofu. Te wi e meki wan kofu, dan wi o si. Bika den wan san de a sabana, den o breiti taki san den du ini a ten di den ben de a grontapu, di den ben de a lontu libisama. Di den no ben de a sabana. Dan den taki ai, a wroko san un du, a no ben de fu soso. Ma tide, a dyesi taki ala sama frede. Den frede taki abra den sama fu den bifo, bifo. Den frede. Den frede taki abra konfo. Ma efu yu aksi den wan sani fu wan European, dan den de ape bam. Efu yu aksi den fu wan Bijbel, den sabi bam. Efu yu waka, dan taki, san yu e bribi? Ik ben een christen. Ik ben een moslim. Ik ben een disi dati. San yu e create dape? San yu e meki dape fu yusrefi? A fuka yu e meki gi yusrefi. A fuka yu e meki gi yusrefi, bika yu kon fu e luku yusrefi taki, san e pasa anga a sama disi? Dan den sani e pasa anga unu. Plotseling a wagi fu yu e naki, plotseling yu futu e broko, plotseling yu ede e hati, plotseling disi dati. Pe yu denki den sani disi e kmopo? A den nonsens san yu e opo nanga yu mofo, san yu e taki, yu e poti yu konfo na ini dotbaki. Dan yu e teki wan tra sama sani, e tyari go a loktu. Te yu e go suku wan wroko, yu e wroko, yu e suku wroko, yu no man feni wroko. Neks, neks yu no man feni. Yu mus denki den sani disi, san yu e du. Want a no dati den wan san ben de bifo poti. Èn dede. Èn siki. Libi gi unu na baka. No. Den fon den, den kiri den, ma toch den taki mi a konfo sama. Dan san na yu sani de now fu taki? Bika den no kiri tide taki te yu taki a konfo sama, bika mi, te mi e waka a don, sama aksi, mi a konfo sama. Mi a konfo sama. Mi no go taki mi a wan Kristino san, no, san ede? Mi a konfo sama. Mi e taki suma na yu. Suma na mi. Dan san ede yu no man taki a sani dati? San ede yu no man taki, mi na konfo sama, mi na obia sama. Mi abi wan obia. Wan obia bari a mi koko. Mi e wroko, mi e yepi sama. Ma yu si den alamala e sidon. Den alamala e kibri kibri. Yu mus go feni taki dan den du den wroko. Yu mus go yere fu taawan taki, ai, a man dati, ofu a uman dati, ai, dan a obia, dan a abi wan obia, e wroko anga wan obia. Ofu ai, a abi wan sweri, e wroko anga wan sweri. Want yu no e yere a sani sweri. Ma den sama fu unu bifo, bifo ini a katibo, nanga sweri, bakru a sweri. Anga dati den ben e wroko. A no wan syen fu abi sweri. Ma na wan syen taki yu no e wroko nanga den na fasi. A wan syen te yu no e taki dati yu e wroko anga wan sweri. A wan syen taki yu no e sori den pikin pikin fu yu san e kon na baka taki, hei, wi abi wan sweri na pranasi. Ofu wi abi wan sweri, mi go teki wan sweri. Un no mus syen. Un no syen, mi no e taki un brabrari. No. Ma un no syen fu den sani dati. Want den sani dati de. Na Tata poti den tapu a grontapu. Sanede yu abi fu syen fu den sani dati? Efu den no ben de, dan un ben kan taki wan tra sani. Ma den de kaba. Dan yu abi fu libi nanga den. Taigi den pikin taki yo, na so a de a grontapu. Na so a de ini wi. Papa, mama, ya, gaanpapa ben abi wan. Ai, mi ben go teki wan fu du so, du so, du so. Ma no go teki den fu du ogri. Go teki den, den e go du ogri sani. San sama e du tide. Bifo tu. Wan sonten, sonten te sama abi sweri, den prakseri, den kan du, den kan broko grontapu, no wan sma no du noti, ma yu prakseri. Taki yu. Toch? Nanga den pikin san e kon. San no o miti yu. San no o miti den. Daarom mensen, un mus sabi taki den wan fu unu san ben de bifo bifo anga den konfo. Den pranasi, den posu, den berpe. Un mus sabi taki hori den na fasi. Ma san e pasa tide tapu na grontapu disi, na ini den kondre, na ini Sranan. A gridi. Bika ala sma wani kon gudu esi-esi. Ala sma no wani wroko, sama no wani wroko moro. Den wan san taki den na obiasama. Den no wani opo mati go wroko. No, dati a den wroko. Èn den wani rei bigi wagi. Den wani feifi, siksi frow. Den wani bigi oso. Dan pe den o feni a moni? Efu den no e go a wroko mamanten. A yu sa abi problema. Èn sonten, sonten yu abi wan san na noti. Dan yu e waka go na den man disi e tyari yu moni go poti. Want yu e suku yepi. Dido, dido mi o taigi unu. Den sama fu unu bifo. Te den ben du sani anga konfo. A kon man, kon makandra. Taki omen dei. Fa den o du, san den o du, fa den o teki a sani disi, fa ala sani de. Na so yu leki libisama. Bifo yu waka go na wan obiasama, yu abi sidon èn kruderi nanga yusrefi. Want mi o taigi wan sani. Taki fanafu yu e kon na grontapu, yu e kisi boskopu. Èn daarom a sani disi de wan bigi sani taki yu mus altijd sabi yu a konfo sama. Ma sonten, sonten mama, papa no leri yu, granmama, granpapa no leri yu noti, no sabi yu, yu lasi tapu a grontapu disi. Sonten, sonten wi libisama e frede sani. Wi libisama e frede taki abra sani fu san ben de bifo, bifo. Èn dati na wan bigi sani san de moksi wi alamala. Omdati a frede san de ini wi, a frede san de na ini wi, wi alamala, a no taki taki na libisama poti en gi unu. Ma na wi poti en srefi ini unu. Want efu wi e go onderzoek san e pasa, èn fa san de, dan wi srefi o si taki, ei, wakti, a no so a de. Sonten, sonten den kwakzalvers e taigi sma wan lo rotzooi. Ma te den kwakzalver taigi yu wan rotzooi, dan yu mus go denki tu taki, wakti even. A san, yu no mus go teki, yu no mus go bam bam, dyompo dyompo baka san wan sama taki, san mi taki. Efu yu kon na mi, mi koti wan luku gi yu. A obia koti wan luku gi yu. Obia luku gi yu. Dan san yu yere, san a obia o taigi yu. Te yu go sidon anga yusrefi, dan yu mus taki anga yusrefi. Taki ofa. San e pasa? Na so a de, na so a de. Dan san kai yu ati, a dati. A eerste sani san kai ati, na dati, mensen. Daarom, mensen, daarom a de verantwoord fu na yu e tyari yusrefi go aka. Want un mus go denki bun na den wan san ben de bifo bifo. Èn teri den. Want te yu teri den, den wan san de a sabana, èn den konfo, den obia, den kabra, den profe, san de na den posu. Te yu kari den nen, te yu sidon, te yu o begi, a ini a sani san yu taki, nana tata. Nana tata, baw, yepi mi, yepi mi nanga lespeki. Den wan san ben de bifo bifo, den obia san de na a posu fu mama sei, papa sei. Un alamala, un yere mi begi. Un yere mi begi bika tide mi de a problema. Tide mi wani sabi sani. Bika mi si furu, mi abi someni sani e pasa nanga mi. Ma mi e begi unu, un kon tanapu nanga mi. Mi e begi unu, un kon sori mi san mi abi fu si, san mi no sabi. Mi na a pikin fu unu, mi e begi unu, un kon. Te yu disi du so, a begi disi. Da den wan san de a sabana, den wan san de a posu, den o yere yu begi. A no trobi pe yu de, yu kan de a te ondrosei. Te yu taki so, yu bari so. Yusrefi o skreki. Dan mi o taigi wan sani. Te wan obia bari, te wan konfo bari, pranasi yere. Den konfo na pranasi yere tak' a bari. A no trobi pe a de, yu kan de abra watra. Te yu bari, pranasi yere, fu mama sei, papa sei, pe a mopo. A piki. Un no denki te konfo e bari, tak' a tra konfo no yere. No, no. Den bigi sama fu un yere san de a sabana. Bika un mus sabi. San un no e si nanga un ai, san un no man yere sonten sonten, san un no man smeri sonten sonten. Un mus sabi taki sani de, smeri de, bari de. Na den sani disi den sama fu unu san ben de wani meki un sabi. Èn den libi ala den sani disi gi un a baka. Den libi gi unu. Want te yu sidon e prakseri ala den fasi fa den ben libi, ala den sani san den ben du. Sonten sonten yu e kisi boskopu, dan yu taki: ei, san na a boskopu disi? San na disi? Ma te yu go poti yu sidon, yu denki bun, yu sidon, dan yu prakseri taki: o, wakti. Wakti yere, wakti. Sonten sonten wi e taki: mi na bigi sama moro. Mi granmama dede, mi granpapa dede, mi papa dede, mi mama dede. Pe mi e go? San mi e du? Of mi no sabi mi mama, mi no sabi mi papa. Moro furu mi no sabi mi papa, mi no sabi den famiri fu mi papa, mi no sabi den famiri fu mi mama. Te yu wani sabi wan sani, dan yu mus drai grontapu abra. Drai grontapu ondersteboven. Dan yu o feni. Bika den problema san yu abi, den konfo san yu abi, san e bari a yu koko, san e gi taki na problema e gi. Na a konfo dati o tyari yu waka go na wan sama. Èn na a sma dati yu abi fanowdu. Sonten sonten, a no taki te yu no abi bigi sama oso, yepi no de. Sonten sonten a no de taki famiri no abi noti te maken nanga konfo. Dan den sama dati mi e taki. Luku, mi a bigi, ma mi mofo bigi yo. Mi a priti pangi. Want efu mi waka tapu mi wan tante, mi da tante of wan omu taigi mi taki, bai bek bun, mi mu taigi taki yu no sabi san sanga yu. Fa yu no e bun ya, yu na konfo. Fa yu no e bun ya, dan ya yu o kai den no e bemui. Pe yu mu opo san psa ya, yu tron yu ropu ya. Winsi a no wani taki a mi na trobi. A no taki mi e afrontu. A no taki taki mi no e respeki en. Ma den sani dati, yu mus poti den sama disi tapu den presi direct. Meki den sabi, bika te den go dodon na neti, den no man sribi, bika den o sabi san yu taigi den. Den no man sribi. Omdat yu mus de priti panga de taigi den taki, taki so. Pe yu mu opo? A no Afrika den wan san ben de, den wan san meki mu opo. San den ben abi? San yu abi? Dan tide wan taigi mi taki no, yu no e bemui, omdat yu go a kerki. Yu o go teki, yu tron yu konfo ini dotbaki. Dan yu teki wan tra sama sani. Dan yu wani kon taigi mi taki mi no bun. Dan yu wani taigi mi taki yu moro bun moro mi, bika yu teki wan tra sama poti na yu tapu. Poti wan hebi poti na yu tapu. San pasa nanga den wan san ben de ini a katibo? Dan tide yu e kon taigi mi rotzooi. Mensen, un no frede taki nanga den sama disi a sani disi. Un no frede srefsrefi. Un no mu taki taki wi o afrontu den. Taki un no abi respeki gi den. Ini a ten dati respeki no de moro. Bika yu afrontu mi, yu afrontu Nana Tata te yu opo taigi mi mofu a sani dati. Taki mi de a kerki. Sortu nonsens na a sani dati. Yu e afrontu Nana Tata. Yu e den wan san ben de bifo, san e pasa nanga den? San de pasa nanga den? Dan yu e kon opo yu mofo taigi mi taki yu de a kerki, sortu rotzooi na dati? Dan yu e kon taki yu bun moro mi? Mensen. Te sama e waka kon taigi taki den de a kerki, yu poti na den presi. Yu poti den na den presi, lala, lala. A no trobi suma na en. A no trobi na yu mama, yu papa, yu sisa, yu granmama, noti, noti. Yu e poti na den presi. Èn te yu taki mi na konfo sama, bika mi gangan, gangan ben de konfo sama. Èn mi na konfo sama, na mi a yorka. Mi a bakru, mi a yorka, mi a konfo, mi a Apuku gado, mi a Kromanti gado. Mi no e trowe mi sani poti a dotibaki. No, no. A dati. Un mus sori den. A no trobi fa den kari yu. A no trobi san den taki nanga den mofo. A no trobi efu den wani taki nanga yu. Yu no trobi. Bika san den sama fu unu pasa. Efu den sabi na tru. Den nonsens san den taki tide nanga den mofo. Den law san den taki tide nanga den mofo. Un poti den a syen. Un poti den a syen, mi no e taki dati a Bijbel na doti, mi no e kosi a christelijk geloof, mi no e kosi na Hindu, mi no e kosi na moslim. No, no. Mi e lespeki iniwan sani san wan libisma e bribi. Ma te yu waka na mi fesi doro, dan yu kon taigi mi nonsens, dan mi o poti yu na wan tapu yu presi. Dan mi no trobi efu yu e mandi. No. Srefsrefi. Bika mi sabi. Ini mi ati suma na mi. Mi sabi pe mi mu opo. Winsi mi gebore ini wan presi tapu a grontapu, ma mi sabi mi bere, mi konfo. Pe den mu opo mi sabi trutru. Daarom tide libisama. Kande den no lobi fa mi e taki tide, ma mi no trobi nanga no wan sama. Mi e taki taki Nana Tata, na yu en gi mi a mofo fu taki, na yu en gi mi na ai, na yu en gi mi a smeri san mi musu smeri. Na fu en mi e bribi, nanga den konfo san a seni kon gi mi, nanga obia san a seni kon gi mi. A no no libisama. Dan sanede mi frede libisama? Mi no e frede libisama. Mi no e frede yorka, mi no e frede bakru, mi no e frede no wan konfo tapu a grontapu disi. Bika mi na den èn den na mi. Sanede mi frede gi yu? A lespeki mi abi fu a Nana Tata. Nanga lespeki fu den konfo, a obia fu mi. Bika mi na a pikin fu den. Daarom un no frede noti. Un no frede noti, noti, noti tapu a grontapu disi. Ma mi o taigi un wan sani. No du ogri. No doti yu anu, no doti yu ati, bika efu yu du doti yu anu, yu doti yu ati. Dan yu frede yorka, yu frede bakru. Yu frede profi, yu frede Nana Tata. Yu frede libisama. Bika efu yu du san Nana Tata, èn san yu sabi taki yu afrontu, dan yu abi fu frede. Ma solanga yu sabi, èn solanga yu e libi na a fasi san Nana Tata poti san yu mus libi, dan yu no abi fu frede fu noti. No, no. Srefsrefi. Daarom mi e taigi libisama, no dringi no wan tapu. No dringi no wan tapu, bika dati no bun srefsrefi. No poti tapu a yu skin. Yu tapu na yu konfo. Yu tapu na Nana Tata. Na en na yu tapu. Na den na yu tapu. Daarom libisama, mi o taigi un wan sani taki, te yu si sama e dringi tapu sonten sonten. Sonten sonten. Mensen, te yu e si den e fara, den e fara, den e fara, den e dringi den tapu, den e taki ala den sortu sani nanga den mofo, mensen. Yu mu sabi taki den sama dati e waka nanga fugu angu. E waka nanga furu furu sani na densrefi, mensen. Furu furu. Den abi furu furu sani, mensen. Daarom, mensen, un mu sabi taki Daarom un sabi, brada nanga sisa. Daarom un sabi taki, te yu e si den, den taki den e dringi drai baka obia, den e dringi ala sortu sani disi, mensen. Dan yu mus luku den taki, sanede yu e du dati? Bika den sama fu bifo no ben abi drai baka obia. Bika den ben bribi tapu den konfo fu den, ben bribi tapu nana tata. Den ben bribi tapu den bakru fu den. A so den ben bribi. A den den ben abi na den sei. A den den ben tyari anga den baka. Te den waka so ini a busi, te den waka so ini a pranasi, te den waka ini a tapu a gron, te den e wroko, na anga den den ben e wroko. Anga den den ben e wroko. Te i si sama e waka, den e taki den e dringi tapu, den e dringi ala sortu sani. Den mus sabi. Den e waka a dungru presi pe den no mus waka. Den e du sani san den no mu du. Want den e frede gi libisama. Den e frede gi a nana tata. Den e frede gi den wan san ben de bifo bifo. Den e frede gi den konfo. Bika den e prakseri taki ei, wan bakru wan kan kon teki mi. Ofu wan yorka kan kon naki mi. Ofu wan libisama kan seni wan sani bika mi du wan fromu. A dido dido den e dringi tapu. A dido dido den e dringi tapu bika fu dati. Bika a no ben de dati, san den e dringi tapu fu. Ma te yu de krin nanga yusrefi, dan yu no e du den sani dati. Mensen. Dan tide, un mus sabi taki tide a no wan fri fu slavernij. No. Ala dei, ala neti, Un musu membre den. A no wan dei tide taki un e go prisiri. Bika libisama taki, ai, na sowan ten. Wan mi o taigi unu, di den e taki den e fri. Taki, ei, un kan gwe. Ma un wani sabi taki alamala no du a sani dati. Wan lo fu unu, den sama fu unu ben de ini en ete. Trawan musu bun lon. Kibri. Want yu sabi taki now a ten dati, da ala pranasi ben go broko, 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 broko. Sama no ben wani wroko moro ini gron. Un sama no ben wani wroko moro ini gron, un no ben wani du noti noti, un ben wani go un eigi pasi. Da so a bigin taki pranasi bai, son famiri bai pranasi. Na so a kon taki yu abi pranasi san bai. Yu e aksi yusrefi, pe den sama feni moni? Di baka slafu ten, da sama bigin wroko fu moni now. Toch? Da den sama ben poti den moni na wan sei. Want da now pranasi no ben go gro moro fa den ben de, da den man san ben abi den pranasi ben lon gwe baka Europa. Da dyesi da ben de gi den pranasi weg. Trawan ben seri. Da so, son pranasi bai. Den sama san e tan tapusei. Toch? Den no bai pranasi. Un mus sabi taki wi san de tapusei na lanti gron. Daarom mi o begi un alamala san e yere a tori taki, un mus suku taki lanti meki papira taki pe un e tan na tapusei, taki den gi unu den presi. Wantu wan ten kan kon taki lanti, leki fa lanti e kon now taki, ya, un mu froisi, want wi o meki den sma disi kon wroko gowtu. Daarom mi e begi un alamala san kmopo fu tapusei, toch. Un mu taki nanga den basi nanga den kapten. Meki den go a lanti, meki lanti meki papira taki pe den tan na fu den. Na den fu den pikin pikin san e kon. Noiti lanti mag kon abi a recht fu kon dape taki den o froisi den go. Leki fa den sma du dyaso ini Amerika, anga den ingi dyaso. Puru den tapu den gron. Bika den ben wani den gron. Want wan ten kan kon wan tra regering kon a makti. Dan un taki yere no. Dape na Dritabiki, un wani a pisi presi disi, un á froisi. Un musu wroko na a sani dati. Meki lanti, meki papira. Den sama san e tan na tapu lanti gron, meki lanti meki papira. Want a dati den wan fu unu san ben de bifo, bifo du. Den wan san bai pranasi. Papira no meki, ma na mofo taki ben taki. A so den bai pranasi. Tide, tide, gron lai na tapu na Sranan. Lanti musu gi gron na den wan. Daarom mensen, un musu sabi taki wi musu denki ala dei, ala neti, ala yuru. San den sama fu unu libi gi unu na baka. Na sabi, want son leisi sama no sabi taki na sabi den libi gi unu na baka. Na sabi. Dan un musu go sidon denki èn du san un musu du. Èn den wan san no sabi, un tyari en go. Mensen, lespeki, grani, sakafasi. Un alamala tapu Facebook, Radio Gwe a Konfo, YouTube, mi e bari un wan odi, odi, odi tapu a sonde bakana disi. 1 juli, wan dei, gewoon wan dei, gewoon wan neti. Un musu membre den wan fu unu ala dei. Efu wan sani de san un wani meki mi taki tra wiki, dan un sa tyari en kon gi mi fu taki tra wiki. Mi o taki abra a tori san son sma aksi mi verleden week fu taki abra, mensen. Mensen, tra wiki mi o poti a monitor wan tra presi dati mi kan leisi ala den berichten san un e seni kon. Jammer, mi no change a monitor omdat die presi de even knap. Maar mensen, un alamala tapu. Nesta King, odi, odi, sisa lobi switi, switi. Mensen, na a sisa disi meki tide mi taki abra den sama fu unu bifo, bifo, bika na en aksi mi fu taki abra den sama tide. A so mi e aksi un alamala, efu un abi wan sani fu mi taki, un kan tyari en kon. Dan efu na obia gi mi, èn efu na tata gi mi, na yesi, na mofo, na a yere fu taki a tyari en kon na mi mofo, dan mi o taki. Ma efu a no gi mi a sabi, mi no man tyari en kon gi mi, mensen. Lespeki, grani. Mensen, mi e bari odi, mi e taki odi gi un alamala tapu Radio Gwe a Konfo, YouTube, èn tapu Facebook. Odi, odi. Wi e taki tra wiki baka, mensen. Lespeki, grani, sakafasi gi den konfo fu unu anga New Yorka. Lespeki, grani, bika dati na san yu mus abi na ini yu. Yu mus lobi yusrefi. Èn lespeki yusrefi. Èn lespeki iniwan fu unu. Un musu lespeki iniwan, na trobi fu a pikin tan bigi, bika a bakru. Den taki bakru pikin. Ma bakru bigi tu, yere, mensen. Mensen, odi, odi, grani, lespeki, mi na Gino Fien. Obiaman Gino Fien, mi e bari odi. Lespeki, grani, sakafasi, mensen. Odi, odi, odi!